Ҫӗнӗ Шупашкарта тепӗр виҫӗ-тӑватӑ ҫултан ипподром хута яма палӑртаҫҫӗ. Спорт объектне Чӗмпӗр хулинчи проектпа усӑ курса ҫӗклесшӗн. Кӳршӗ регионти ипподромра халӗ тӗплӗ юсав пырать. Ҫак тата ытти ыйтӑва Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Чӗмпӗр облаҫӗн кӗпӗрнаторӗпе Алексей Русскихпа сӳтсе яврӗ. Икӗ ертӳҫӗ Чӗмпӗр хулинче тӗл пулчӗҫ. Сӑмах Алексей Зотикова. Ӗҫлӗ ҫул ҫӳрев Чӗмпӗрти чӑваш шкулӗнчен пуҫланчӗ. Пӗлӳ ҫуртне чӑваш халӑхне ҫутта кӑларнӑ Иван Яковлев никӗсленӗ. Кунтах вӑл чӑваш алфавитне йӗркеленӗ. Ҫӗнӗ ҫырулӑха халалласа музей лапамӗнче Ӑ саспалли палӑкне уҫрӗҫ. Ҫак вырӑнтан пирӗн чӑваш искусствин самаях нумай ӗҫченӗсем ҫакӑнтан пуҫласа вӑй илсе кайран ӗнтӗ чапа тухма пултарнӑ. Константин Иванов, Федор Павлов, Марфа Турбина, Яков Ухсай, Яким Максимов Кошкинский тата ытти те пурте Чӗмпӗрти чӑваш шкулӗнче пӗлӳ илнӗ. Пурне те Иван Яковлев анлӑ ҫул ҫине кӑларнӑ. Чӑваш алфавитӗнче вырӑслинчен тӑватӑ саспалли чылайрах. Шӑпах вӗсем чӑваш чӗлхин ҫемҫелӗхне, хӑйне евӗрлӗхне палӑртаҫҫӗ. Ку палӑк сценари пирки калас пулсассӑн, вӑл «ӑ» саспалли кӑна мар. Ҫӳлти ҫаврӑмӗ вӑл хӗвел палли, аялти ҫаврӑм ҫӗр палли и тата вӗсене пӗрлештерекен ту, ту палли. Ҫавӑнпа та аялти тӗнче, ҫӳлти тӗнче, вӑтам тӗнче пӗрлештерекен япала. Йӗри-тавра чӑмӑрӗ ҫаври вара вӑл ҫак килӗшӳлӗхе пӗлтерет. Чӑваш алфавитне палӑк лартассине Чӗмпӗр облаҫӗнчи чӑвашсем пуҫарнӑ. Ӑна Олег Николаев та ырланӑ. Вӑл шалӑвӑн пӗр пайне ӑна ҫӗклеме янӑ. Чӑваш халӑхӗн йӑлипе нимелле ҫӗкленӗ палӑк ӗмӗрлӗхех чӑваш ҫырулӑхӗ ӑҫта пуҫланнине аса илтерӗ. Чӗмпӗр Чӑваш ҫӗршывӗшӗн яланах сумлӑ хула пулӗ. Чӗмпӗр чӑваш шкулӗнчен республика ертӳҫи Олег Николаев Акатуй уявне ҫитрӗ. Пӗр лапамра чӑваш уявне тата регионти халӑхсен туслӑх кунне паллӑ турӗҫ. Чӗмпӗр облаҫӗнче 95 пине яхӑн чӑваш пурӑнать. Вырӑнти правительство пулӑшнипе вӗсем тӗрлӗ уяв ирттереҫҫӗ. Чӑваш автономийӗ пулӑшнипе кӗнекесем пичетлеҫҫӗ, Канаш хаҫат кӑлараҫҫӗ, Эткер ярӑм эфира тухать. Эпир паян сирӗнпе, пирӗн несӗлсем ҫирӗплетсе хӑварнӑ йӑласемпе ӗнтӗ пухӑнса яланхи пекех ака-суха тунӑ, туса пӗтернӗ уявне уявлатпӑр. Паян куратпӑр кунта питӗ нумай килнӗ Тюменьрен те, Пензӑран та, Сарӑту енчен те питӗ нумай пирӗн ентешсем ҫакӑ уявра. Пурне те саламлатпӑр! Отрадно видеть, что уже более 30 лет Акатуй для нашей области является общим праздником труда и дружбы. Акатуй пирӗн облаҫшӗн ӗҫпе туслӑх уявӗ. Вӑл чӑвашсене кӑна мар, регионти ытти халӑха та пӗрлештерет, пӗр-пӗрне хисеплеме вӗрентет. Чӑвашсен наципе культура автономийӗ ҫак енпе пысӑк ӗҫ пурнӑҫлать. Чӗлхе, йӑла-йӗрке, уявсем кулленхи пурнӑҫа ҫирӗппӗн кӗчӗҫ. Ҫынсем чӑваш пулнишӗн мӑнаҫланма пуҫларӗҫ. Ку ӗҫре Олег Николаевич Мустаевӑн тӳпи пысӑк. Олег Николаев Алексей Русскиха чӑваш халӑх тумне шупӑр парнелерӗ. Мӗн авалтан ӑна чи сумлӑ ҫынна тӑхӑнтартнӑ. Чӗмпӗр облаҫӗн кӗпӗрнаторӗ тав турӗ, чӑваш чӗлхине вӗренме пуҫлассине каларӗ. Уявран икӗ ертӳҫӗ правительство ҫуртне ҫул тытрӗҫ. Унта тӗрлӗ тытӑмра пӗрле ӗҫлесси пирки Килӗшӳ алӑ пусрӗҫ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Чӗмпӗр облаҫӗн кӗпӗрнаторне Республика кунне уявлама чӗнчӗ. Кӑҫал Шупашкартан Хусана Атӑл тӑрӑх Валдай караппа кайма пулӗ. Пурна киле Чӗмпӗре те ҫитме пулӗ. Ку енпе халӗ ӗҫлеҫҫӗ. Олег Николаев Алексей Русскиха Куславкка районӗнчи чӗмсӗр чикӗ ҫӗклекенсене халалланӑ палӑка уҫма та чӗнчӗ. Ӑна утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче хута яма палӑртаҫҫӗ. Олег Николаев тылри паттӑрлӑх патриотла марафона пӗрле ирттерме те сӗнчӗ. 1941 ҫулта Чӗмпӗр облаҫӗнче Куйбышев хӳтӗлев чиккине ҫӗкленӗ. Икӗ кӳршӗ окоп чавакансен паттӑрлӑхне яланах асра тытмаллине палӑртрӗҫ. Чӗмпӗр хулинчен республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Юрий Марков.